Nyob zoo tsoom saib sawv daws na, xws li no ces lawv kuj noj tshoob na, ces kuv kuj, txhua no ces lawv kuj so los sis cov tuaj ces kuj tuaj thiab tab. Kuv thov txim nej ib tsoom saib tias ua cas kuv pheej thaij tas li xwb es kuv ho tsis thaij ib yam kom zoo dua li no thiab, tab sis mas thov txim nej sawv daws rau qhov tias kuv nyuam qhuav xyaum thaij thiab ces kuv ho thaij tsis tau raws nej siab xav los nej ho comment rau kuv thiab nej ho saib pab txhawb nqa kuv cov video thiab. Rau qhov tias kuv yog Hmoob toj siab xwb ces kuv thaij ces muab xov tooj na, tsis thaij tshua tau zoo pes tsawg. Li ntawd ces nej tsoom saib nej ho comment rau kuv thiab na. Qhov no yog ib qho zoo txhawb nqa kuv lub dag lub zog kom kuv ho muaj siab thaij rau nej sawv daws saib thiab. Qhov ntawd yog ib qho zoo na. Vim yog kuv txawj txiav movie thiab ces kuv kuj ua tsis tau zoo zoo rau nej saib, nej txhob xav cas. Nyob zoo tij laug, koj npe hu cas ne yom? Koj yog xeem dab tsi os? Zoo siab na ib tsoom saib sawv daws na. Tus tij laug no ces yog ib tug tij laug uas nws nyob rau peb pab pawg no, nws yog tus uas coj noj coj ua nyob rau peb lub rooj tshoob no. Tij laug, koj puas qhia tau tias xyoo no ne koj muaj tsawg xyoo lawm? Es koj puas tau muaj poj niam thiab? Muaj poj niam, muaj plaub tus me nyuam. Qhia rau sawv daws paub tias cov nyob txawv teb chaws los paub tag nrho tias kuv lub npe Yaj Rauv no ces nws yog ib tug thawj coj coj sawv daws sawv daws. Li ntawm koj lub zeem muag ne, koj puas xav tias lub rooj tshoob hnub no peb ua li no ne nws ho puas lom zem thiab? Ib qho tias zoo siab heev nyob rau lub rooj tshoob uas hnub peb npaj lub rooj tshoob ces peb zoo siab heev. Hais rau sawv daws tias zaum no rooj tshoob peb thawj zaug yog zaum thib ib nyob rau hauv lub Nam Xab Mooj. Kuv tsis paub lus Amelikas tab sis kuv paub lus Hmoob tias Nam Xab Mooj. Tsis ua cas, koj paub lus Hmoob ces peb Hmoob nyob qhov twg los yeej paub lus Hmoob yam li koj. Ua tsaug koj tij laug na, koj tseem muaj lub sij hawm coj los mus piav me ntsis rau peb sawv daws tau saib tau mloog. Ua tsaug koj, sib ntsib dua na. Ok.